Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсны Ахада изы азакәан апроект аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа арратә госпиталь даҭаан имҩаԥго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рынагӡашьа гәеиҭеит. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш мҽхакы ҭбаала имҩаԥган ҳтәылаҿы. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда аҟны иҭахаз ҳтәылауаҩ Даур Хмелиов аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра арратә госпиталь хада ҳамҭас иеиҭеит аультрабжьыла аҭҵаара зламҩаԥырго зеиҭагара маншәалоу амедицинатә мыруга. Ахада убасгьы ахәышәтәырҭаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рынагӡашьа гәеиҭеит. Сынтәа аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи агоспиталь аиҭарҿыцразы иазоужьын 30 миллион мааҭ аԥара. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада ахырхарҭа рацәала аус зуа амедицинатә усбарҭоуп. Араҟа акыр шықәса ҵуан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥырымгеижьҭеи, 2022 шықәса рзы хәҭа-хәҭалатәи аремонт хацыркын, ҵыԥхгьы иацҵан. Еиҭашьақәыргылоуп аԥҟаратәи, ареанимациатә, анестезиа ҟаҵаратә ҟәшақәа. Ахәышәтәырҭаҿы рхы иадырхәоз акыр иажәхьаз амыругақәа рахьтә иҟоуп ҳаамҭа иақәшәақәо рыла зыԥсахра алыршахаз. Аслан Бжьаниа арратә хәышәтәырҭаҿы иҟоу аихьӡарақәеи макьана иӡбатәны иаанхо ахырхарҭақәеи еиликааит. Какие проблемы удалось решить и какие задачи нам необходимо решить в ближайшее время? Ну, за последние годы мы считаем, что нашим главным достижением это решение вопроса с медицинским оборудованием, потому что у нас его не было практически никакого, а теперь мы можем оказывать квалифицированную медицинскую помощь благодаря полученному оборудованию. Также основной нашей проблемой, частично разрушенной на данный момент, является система водоотведения. Ремонтные работы пока что еще продолжаются. Планируем в течение месяца их завершить. Внебюджетный фонд инвалидов нам выделил сумму в размере 8 миллионов, за счет чего были приобретены лапароскопическая стойка, эндоскопическая стойка и УЗИ-аппарат стационарный. Он находится у нас на втором этаже. Да, это все, что мы на 8 миллионов смогли приобрести. Отремонтировано хирургическое отделение, отделение реанимации, анестезиологии. Мы до лаборатории еще не дошли. Там локальный ремонт произведен. Операционные, две операционные, оборудованы, обставлены, отремонтированы. Операционный стол, лампу операционную мы сюда доставили из наших лечебных учреждений, инструментарий, набор, сухожар, автоклав и рентгеновский аппарат тоже был передан в данное лечебное учреждение, и оказывается в полном объеме медицинская помощь, экстренная, плановая. Минздрав тоже не остается в стороне, всегда старается помочь. Обратите внимание на качество выполняемых ремонтных и восстановительных работ. Работы должны быть качественными. Есть. Так и будет. Будете нести за это персональную ответственность. Так точно. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа агоспиталь ҳамҭас иазааигеит зныҟәгара маншәалоу аультрабжьала аҭҵаара зламҩаԥырго амедицинатә мыруга. Иара цхыраагӡа бзиахоит амедицина аусзуҩцәа рзы ачымазаҩцәа ргәаҭараан. Мы с сегодняшнего дня службу УЗИ переведем в круглосуточный режим. Да, большое спасибо. Это очень важно. У нас единственный центральный военный госпиталь, государство и в дальнейшем будет уделять внимание. Здесь всегда вы будете чувствовать заботу государства. Уаанӡа агоспиталь ауадабжьарақәа рҿы аҭыӡқәа, аҭуанқәа, адашьма, ауаа амедицинатә цхыраара ахьроуа ауадақәа уҳәа рҿы аҭагылазаашьа ҽеиӡамызт. Абарҭқәа инарҷыданы шықәсы рацәала ахәышәтәырҭа ахыбра аҵаҟа еизоит ацрыҵқәа. Уи азҵаара уажәы аӡбара иаҿуп. Дня два с подвала воду очистим, и в течение месяца мы уже запустим, чтобы очищалась канализационная система. А подвалы все подтоплены, да? Да. На протяжении какого времени? 30 лет практически, да. Сколько? 30 лет, да, более 30 лет оно уже, коммуникации не работают. Это никак не влияет на влияет на осадок, и всё, изучался этот вопрос. Ну, пока не аварийная, можно как бы всё это отвести, водоотводы. Арратә хәышәтәырҭа еиднакылоит аполиклиникеи араионтә хәышәтәырҭа хадеи. Араҟа иҟоуп аԥҟаратә, ареанимациатә, ахаԥыц хәышәтәратә, ахәыҷтәы уҳәа еиуеиԥшым аҟәшақәа. Ҳазҭоу ашықәс азы агоспиталь аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 30 миллион мааҭ азоужьуп. Иаарласны ихацыркхоит аполиклиника аҟәша аремонт. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада аартын 1995 шықәса рзы. Араҟа рҽырхәышәтәуеит аруаа реиԥш ареспубликаҿы инхо, иара убасгьы дарбанызаалак аҳақьым ицхыраара зҭаху зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу асессиа аилатәара. Адепутатцәа злацәажәоз 14 зҵаара рзы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Урҭ зызкуи рҵаки Шьазина Ханагәыԥҳа ланҵамҭаҿы. Изаамҭанытәу Жәлар Реизара асессиа аилатәарахь инаган 15 зҵаара. Урҭ рахьтә акы, Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара проект иааиуа аилатәарахь ииаган. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аинфекциатә чымазарақәа раԥырӷәӷәаразы ауснагӡатәқәа рзы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит Леонид Лакербаиа. Адокумент аҿы иарбоуп апрофилактикатә лаҵақәа рымҩаԥгашьа аԥҟарақәа, аиммунопрофилактика иазырхоу аиммунобиологиатә хәышәқәа рыҵәахышьеи рымҩангашьеи, алаҵа зԥырхагахаз асоциалтә дгылара рыҭара. Адепутат Леонид Лакербаиа асессиа ашҟа инеигеит ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥсазы азакәан апроектгьы. Иара иажәақәа рыла, азакәан адкылара иабзоураны еилкаахоит аус зуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Адепутатцәа уи рыдыркылеит Аԥсны апрокуратура хада аԥшьгарала. Апрокуратуразы азакәан апроект иазааҭгылеит аилатәараҿы. Адгәыр Агрба иажәақәа рыла, иаԥҵан аусутә гәыԥ. Уи иалахәыз шықәсыки бжаки аусура мҩаԥыргон. Убас, аусбарҭа азанааҭтә ҷыдарақәеи ахыдҵақәеи рынагӡараан ицәырҵуан ауадаҩрақәа, избанзар, азакәан ахәҭакахьала ҳаамҭа иақәшәаӡомызт. Уимоу, иарбоу аԥҟаррақәагьы аконституциатә нормақәа ирҿагылоит. Арҭ ауадаҩрақәа рҳәаақәҵаразы азакәанԥҵаҩцәа азакәан апроект рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Адепутатцәа Аԥсны Ахада изы азакәан апроект аԥсахра алагаланы ирыдыркылеит. Уи инақәыршәаны, Аԥсны Ахада имаҵзуратә уалԥшьа анагӡара даналаго, ҭоуба иуеит аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа алархәны. Раԥхьаӡа ҳара абра нас иаҳзааит аконституциатә усӡбара аҟынтә нас аӡбаҩцәа, иҳаҳәеит убри ҽакала иаҳҩыр акәуп ҳәа. Изхырҳәаауаз, нас ишыжәдыруа еиԥш, 2014 ашықәса рзыҳәан аусӡбарҭатә реформа мҩаԥган Аԥсны, убас усҟан ирыӡбеит, нас абри аконституциатә усӡбарҭа уаанӡа иҟаӡамызт, 2014 шықәса рзыҳәан иара нас аусура иалагеит, иаԥырҵеит иара аусӡбарҭа. Аха аконституциа ишаҳәоз ала, нас аҳәынҭқарра ахада иара инаугурациаан иҟазар ахәҭан аконституциатә усӡбарҭа алахәылацәа. Аҳәынҭқарра ахада изакәан убас иаанханы ианын, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҟынтәи алахәылацәа убра нас иҟазарц. Убри нас иара гхас иҟалеит, избанзар, урысшәала иаҳҳәозар, пробел законодательства ирҳәоит, аки аки еиқәшәомызт. Апарламент аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба иажәалагала инақәыршәаны адепутатцәа ирыдыркылеит ареспублика адгьылҵакыра административтә еилазаара анапхгара аҭаразы азакәан. Иара излаҳәо ала, атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рыриаҵәара азҵаарақәа зыӡбо аҭыԥантәи амчрақәа роуп. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи ареспублика аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аидысларақәеи, иара убасгьы аинвалидцәеи иҭахаз рҭаацәеи тәанчахәыла реиқәыршәаразы азакәанқәа аԥсахрақәа рылагаларазы апарламент аҟны иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Уи напхгара азиуеит атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы аилак ахантәаҩы Ҭемыр Шьергелиа. Ари агәыԥ иалоу ҳазҭоу ашықәс нанҳәа 1-нӡа азакәанқәа рыпроектқәа аус рыдуланы асессиа ашҟа инаргароуп. Азҵаара аӡбараҿы проблемас иҟоуп иахьа аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьраан аибашьцәа, аибашьра ашьҭахь Аԥсны имҩаԥгаз иҷыдоу аоперациақәа 2008 шықәсанӡа иалахәыз ауаажәлар Россиа ашьақәыргылара, иара уи адагьы иааха зауз аинвалидцәа, аветеранцәа, рызҭаацәа нас иахьа еибашьыз иҭахаз рҭаацәа рсиа ашьақәыргылара азыҳәан ишеилаҳкааз ала, иҟоуп, иҵегьы даараӡа инырҵаулан излацәажәатәу азҵаарақәа. Убри аҟнытә акомитет иаӡбеит еиҿказаарц абри аҩыза аусуратә гәыԥ, агәыԥ рхы аладырхәырц еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтәи ахаҭарнакцәа, иахьа азакәан анагӡара знапы иану. Азакәанԥҵаҩцәа иара убас ирыдыркылеит Жәлар Реизараҟны аҿартә парламент аԥҵаразы ақәҵара. Ас еиԥш иҟоу аԥышәа аларҵәара амоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҩышықәса раара ҵуеит, ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьаӡатәи апрезентациа ишаҳҳәаз ала, нас уаҵәҟьагь, уи ашьҭахь даара аус адулан, аҿар форум Сириус аҿы иҟаз уаҵәҟьагьы аизара рыман, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿар парламентқәа зегьы, уаҵәҟьагьы нас урҭ рыгәҭыха рҳәеит. Араионқәа рҟынтә ҩыџьа-ҩыџьа иалырхуеит, Аҟәа ақалақь аҟынтәи хҩык. Нас уа иҟоуп акомиссиа ҷыда, уи иаԥҵахоит дара, иалырхуеит нас абарҭ рҟынтәи, акандидатцәа рҟынтәи ҩыџьа, насгьы хҩык иаарычча уи арезиуме, иҳәап, уи авидео, уаҵәҟьа нас аҿар иаҳзеиҭарҳәароуп дара ишырбо, абри ишырҭаху, нас дара ринициативақәа ирымоу, абри зегьы нас еизакны, абри аконкуренциа аганахьала ҳазнеиртә еиԥш, уи аҭагылазаашьа ҳауроуп, ҳәарада, нас комиссиа иалырхуеит. Анаҩс, адепутатцәа алацәажәеит апарламент ахыбра аанда акәыршара ишақәшаҳаҭым азы Аԥсны Ахада ишҟа еиқәдыршәаз ааԥхьара. Конституционные нормы не нарушаются, и более того, демократические принципы государства ничуть не пошатнутся. Во многих странах практика защиты государственных объектов существует, и вокруг крупных государственных зданий и сооружений возводится ограда, подобная и более существенная. И просил бы коллег не оформлять данное обращение постановлением, если хотите обратиться, то с письмом. Адепутатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит, анаҩс ииасит абжьыҭирахь, уи алҵшәақәа рыла ари ааԥхьара азакәанԥҵаҩцәа ирыдрымкылаӡеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа зыԥсҭазаара иалҵыз Асовет Еидгылеи Урыстәылеи рфырхаҵа Артур Чилингаров иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Иԥсҭазаара далҵит аҭҵааҩ ду, Арктикеи Антарктикеи рыҭҵаараҿы акыр злагала дууз аҵарауаҩ. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат иаҳасаб ала, Артур Чилингаров ихы ааирԥшит аԥсадгьыл аинтересқәа рыхьчара зегь раԥхьа изыргылоз аӡә иакәны ҳәа азгәаҭоуп адышшыларатә телеграммаҿы. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда аҟны дҭахеит Аԥсны атәылауаҩ офицер Даур Хмелиов. Афырхаҵа иҭаацәеи иуацәеи иҭынхацәеи ирыдышшылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аус ицызуаз, ицеибашьуаз. Даур Хмелиов иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Афырхаҵаразы аорден. Даур Хмелиов диит Санкт-Петербург. Иара иҭаацәа Валери Хмелиови Лариса Бганԥҳаи иларааӡеит аԥсуааи аурысқәеи рҟазшьа ҷыдақәа, дагьцәажәон аԥсышәалеи урыс бызшәалеи. Герцен ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи ауниверситет даналга, Аԥсныҟа даауеит. Иара иҭахын аҩбатәи иԥсадгьыл аҟны анхареи аусуреи. Убри азы аусура далагоит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзураҿы. Уаҟа ихы ааирԥшит зус бзианы издыруаз специалистк иаҳасабала. Иахьа иҵыхәтәантәи имҩа иқәҵараан алеитенант еиҳабы Хмелиов Даур Валери-иԥа итәы аҳәара даараӡа исцәыуадаҩуп. Иаԥхьатәи ишьаҿақәа инаигӡоз ашәарҭадаратә маҵзура ауалԥшьаҟны еиҳабыс иман. Иазгәоуҭароуп, даараӡа иҵарадырра ыҟаны, иааӡара ыҟаны, аԥышәа бзиа шьҭихуа далагеит. Игәырҵҟәыл убасҟак ибзиан, иқәлацәа даарылукаауа даан. Хышықәса, 2011 шықәса инаркны 2014-нӡа Аԥсны аӷацәа аԥшыхәра аганахьала зхы азызкуз аподразделение аҟны ауалԥшьа наигӡон. Аԥсны ԥшьышықәса аус аниуа анаҩс, аҭаацәара аԥиҵоит, усура ҳәа диасуеит Москваҟа. Даур иаб Валери Хмелиов Можаиски ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи иреиҳаӡоу анџьныр-техникатә академиа аҟны рҵаҩыс аус иуан, аполковник ичын иман. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы нхара ҳәа Аԥсныҟа диасхьан. Иԥсҭазаара даналҵ, инышәнап ахьыҟалазгьы араҟоуп. Абарҭ ахәыҷқәа, абарҭ абра ҳара абарҭ агәылацәа зегьы аибашьра амышьҭахьоуп абра ҳазегь ҳанеибадыр. Ҳала изыбоз ирызҳаит. Аб иакәзар, убыс дҳазбзиан, убыс дуаҩԥс бзиан агәылацәа рҿы. Есымша дҳадгыланы абас уҳәа убас дыҟан. Иҷкәын иакәзар убас, иԥсшәа ҳәашьа, руаҩшьа, аԥсышәала дырцәажәо, аурысшәала дырцәажәо, абас иааӡаны абас иҟан. Урыстәыла Украина имҩаԥнагоз арратә операциаҿы афицар Даур Хмелиов абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дыҟан, ажәыларақәа раан изныкымкәа иҽаликаахьан. Фырхаҵарала аибашьратә аҿы данҭаха ашьҭахь, Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала ианашьан Афырхаҵаразы аорден. Даур Хмелиов ҩыџьа ахшара драбын. Афырхаҵа анышә дамардеит иаб Валери Хмелиов ивараҿы. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәачантәи иааз Гагра араион аҟны арҩашьыгала ирҵәон ҳәа гәҩарас иркыз аӡә даанкылоуп. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Гагра араион аҟны даанкылан Шәача ақалақь аҟынтәи иааны арҩашьыга алаирҵәон ҳәа зыгәҩара рымаз аӡәы. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа еицынарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Иаанкылаз Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ 1987 шықәса рзы ииз Ахмедов Александр Александр-иԥа амилициа аусзуҩцәа данеимырдоз, идырбалеит аизолента иаҵәызкәыршаз, ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз 95 еилаҳәара. Аларҵәара иазырхиаз аилаҳәарақәа рышьҭаҵарҭа ҭыԥқәа ргеолокациеи рфотоқәеи ҭыхны атәылауаҩ Ахмедов амессенџьер Telegram ахархәарала икоординатор хьыӡшьарас Лиова Брат ҳәа измаз изишьҭуан. Иаанкылаз иганахьала иара убасгьы изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара Гәдоуҭа араион Приморскиа аҳаблан Арсаул амҩаҟны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыҟаҵара шахьцахьаз. Уа иԥшаан арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хәба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҟаҵаз аилыркаара инақәыршәаны иааизакны атәылауаҩ Ахмедов иеимдараан имаӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟны иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 93 грамми 75 миллиграмм. Александр Ахмедов ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Иаанкылаз дырбаандаҩуп. Аҟәа иазгәарҭеит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Цәгьала иԥшӡаз ари аныҳәа рхала дырхәт хәыҷи дуи зегьы. Ахәыҷқәа ирхамышҭуа амш рзеиҿыркааит аҳҭнықалақь ахадара. Ҳкорреспондент Наала Чхинџьариа-ԥҳа дахәҭакын ари аныҳәа. Ихәыҷымкәа идухахьада, иагьа угәалаҟазаара бааԥсызаргьы, ахәыҷқәа рыччабжь угәы шьҭнахуеит. Дара ҳаԥсҭазаара аԥсы ахарҵоит. Ахьыбҿар рныҳәа азгәаҭара баша аԥхынра раԥхьатәи амш иақәымшәаӡеит. Амш ԥхаррала ишҭәу еиԥш, дара рхаҭақәагьы убас илашоит. Аҟәа ақалақь ахадара иахьа ахәыҷқәа ныҳәа лаша рзеиҿнакааит. Иахьабалак иқәыҩуан ахәыҷқәа рыбжьы. Сейчас разогреем мосты и покорим танцпол. Даара иԥшӡоуп, раԥхьаӡа ҳанааз ари аҩыза акгьы ыҟаӡамызт. Сара даара исгәаԥхоит. Абыржәы сладкая вата згеит, уи даара ихаауп, иԥшӡоуп. Дсыцуп иахьа сара саҳәшьа хәыҷы, уи Хьыбла лыхьӡуп, 6 шықәса лхыҵуеит. Иахьа даара исгәаԥхеит, избанзар раԥхьаӡа исҳәарц сҭахуп, амра ԥхоит, зегьы сгәаԥхоит, ампылқәа ыҟоуп, насгьы ак ҳдырбоит, ҳахәмаруеит, насгьы ара уҭыхыр алшоит, ма ак ҟауҵар, иҟауҵақәо рацәоуп, убри сҳәарц сҭахуп, даара исгәаԥхеит ара. Насгьы хәыҷык ианыхәлалак, уахьгьы сцоит агород ахь, уагьы ак ҟалоит, уахьгьы ҳцоит ҳаиманы зегьы. Ихадоу аусмҩаԥгатә мҩаԥысуан ажәлар рыбжьара алакә ҳәа иахьашьҭоу абаҳчаҿы. Русқәа зегьы аганахь иааныжьны, аҭаацәа ахәыҷқәа рыманы хәмарра ҳәа арахь иааргеит. Рхәыҷра иазыгьежьит. Мшәан, адуцәагьы анкьа ихәыҷқәамзи? Иахьа амш бзиоуп, ахәыҷқәа гәырӷьоит, амра ԥхеит, Ауаа рацәахеит, ахәыҷқәа анцәа ирызирҳаат, Аԥсны зеиӷьхо абри рызегьы гыланы рныҟәарго иуааԥсыреихо, анасыԥ бзиа рыманы анцәа иҟаиҵаат. Ухрыхәаԥшуа, ухрылаԥшуа угәызҳауа аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Ибзиахааит, рхаан еибашьра анцәа иҟаимҵааит, абри ауп исҳәарц исҭаху. Ишәқәа шәмоҭа иоума? Ари смоҭа иоуп. Ихьӡуи? Давид ихьӡуп. Аҳамҭа изыҟашәҵахьоума иахьа? Аҳамҭа уажә ҳцоит, аџьармыкьахь, убрахь аҳамҭақәа изызуеит ари. Сара есымша схәыҷқәа дәылызгоит адәахьы, ара апарк ҳазааигәоуп, бзиа ирбоит ахәмарра. Иахьа исмышьҭӡеит ахәыҷ баҳчахь, избан азы бзиа ирбоит, лабҿабала ирбарц ара иҟоу аныҳәа, иара еиҿызкаазгьы ирасҳәарц исҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Ҭаацәаныла џьара ҳцоит, ҳаԥсы ҳшьоит. Ҳахәыҷы дҳаргәырӷьарц азыҳәан аӡӷаб. Лыхьӡуи лара? Адель лыхьӡуп. Иахьа аҳамҭа ҳәа акрылзыҟашәҵама? Иахьа мамоу, аха ицәшәац илзыҟаҳҵеит, бзиа илбо акьынџь лзаҳхәеит. Ассирқәа рдунеи ахь уаанагазшәа, аӡыршә иахыԥраауан аԥарԥалыкьқәа, ирчу ампыл дуқәа ахәыҷқәа рҳәатәы ханаҵошәа ирыцыхәмаруан ашҭа дырԥшӡауа. Ихаау авата агьама абара зҭахыз агәаран еизыргеит, хәмаррак рцәыбжьахар ҳәа ишәозшәа иццакы-ццакуан. Амультфильмқәа рфырхацәа роль назыгӡоз аниматорцәа ахәыҷқәа дыргәырӷьон, идыршәаҳәеит, идыркәашеит. Абри шәхы-шәҿы иҟоу аччара, ахәмарра есымша ишәзаанхо убыс Анцәа иҟаиҵааит, иааҟаҳҵо зегь иахьа Аԥсны ахада иоума, ақалақь ахада роума, зегь шәа шәзыҳәаноуп изааҳҵо, уаҵәтәи амш шәара ишәтәуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ишәыдысныҳәало ҽазнык. Абатутқәа збаз ахәыҷқәа гьамала иԥон, рыҽдырааԥсон изларылшоз ала. Ақьаади ашәыгақәеи апластилини иреилаҳаз, иаразнак рхаҿы иааиуаз асахьақәа аадырԥшуан. Ашәыгақәа рыла акласстә ӷәы зхы иазырхәозгьы рацәаҩын. Аҭаацәагьы ирзымычҳакәа рхәыҷқәа иаарывагылон. Данил сыхьӡуп, са сыԥшӡоуп, аҵара азыҳәангьы сыхиоуп, ақәыԥш сараны, аха сааӡом, ашкол ахь сцоит, саччаӡом. Ирым, уара, уажәы узҿу иаҳзеиҭаҳәа. Иуку иахьӡуи? Апластилин. Арҭ бҩызцәа роума ибыватәоу? Аи. Рыхьӡқәа бдыруама? Арина, Сандра. Иҭыбхуа закәу иаҳзеиҭабҳәома? Амра. Амра ҭыбхуеит. Усҟан иарбан ԥштәу бхы иабырхәо? Аҩежь, аҟаԥшь, аиаҵәа, ажәанҵәтәы. Аныҳәа ахьымҩахыҵыз хәыҷи-дуи зегьы ҳахьрыҿцәажәоз рҳәоуқәа ахьеиқәшәаз рацәахеит. Инеибеиԥшны иазгәарҭон ас еиԥш мҽхакы ҭбаала ахәыҷқәа рымшныҳәа азгәаҭара ааигәа ишыргәаламшәо. Сара санду уоуп, амоҭацәа ҩыџьа сымоуп, иахьа аӡӷаб еиҳабыра дсыцуп. Абри сынтәа иҟоу апраздник, аныҳәа дуӡӡа ахәыҷқәа рзыҳәан иҟарҵаз даара игәахәоуп. Абра ааигәа ҳанхоит ҳара, есымша сахәаԥшуан абри анышьақәдыргылоз зегьы, даара сгәы иаахәаны сыҟоуп. Есыхәымшхангьы ҳааиуеит абра. Иҿкааны, ибзианы, пату ақәҵаны иҟарҵеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Есымша ахәыҷқәа ҳаман ҳаауеит аныҳәа ахьыҟоу, ахәыҷқәа рыгәҭаны зегьы есымша игылоуп, ихәмаруеит, бзиа ирбоит даараӡа. Иаҳараӡак бзиа ирбоит абатут ԥсышәа мшала, сыздырам, аха аԥара, убри бзиа ирбоит, есымша ахәыҷқәа рзыҳәан ҳгәы дууп, аҭынчроуп иаҳҭаху, аԥсҭазаара бзиа ԥхьаҟа иҟалара азыҳәан Анцәа ҳиҳәоит. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит зегьы, еиҿызкааз еиҳараӡак, абра знапы адкыло, аиҳабыра, рызегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахәыҷқәа рзыҳәан абри аҩыза амш бзиаха ыҟарҵаз. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа ақалақь аҿы гәырӷьаран, имҩаԥысуаз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы раамҭа рыман. Убас амшын аԥшаҳәаҿы апаркқәа руак аҿы еиҭа ахәыҷқәа рзы аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан, иадыԥхьалан аниматорцәа. Ахәыҷқәа ҳамҭақәа роуразы ажәеинраала иаԥхьар акәын, убасгьы акаҭран аҿы изҭахыз ашәыгақәа рыла иҭыхуан. Анаҩс ахәылбыҽха аныҳәатә хәылԥазы рзыԥшын. Нала Чхинџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Нарсоу Ӡлыкиа, Џьессика Чкадуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш убасгьы мҽхакы ҭбаала имҩаԥган Очамчыра ақалақь аҿы. Иалахәыз рхыԥхьаӡара рацәаҩын. Дара рзы еиҿкаан алахҿыхра зцыз еиуеиԥшым ахәмаррақәа. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш Очамчыра азгәаҭаразы аҽазыҟаҵарақәа заа ирылагахьан. Араион ахада иқәҵарала иаԥҵан акомиссиа. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа иқәыргылан зынагӡара хымԥадатәыз адҵақәа. Иахьатәи амшныҳәа акультура ҟәша ахала акәӡам еиҿызкааз, ари администрациа ахадара ааԥхьара ҳарҭаны, акомиссиа ҟаҵаны, анапынҵақәа шан, аҵара ҟәша ашьыжь инаркны ихацыркын аныҳәа амҩаԥгара, асааҭ 10 инаркны администрациа аҵара ҟәша аиҳабыреи аколлективи мҩаԥыргеит илахҿыху аицлабрақәа, аиааира згаз ахәыҷқәа уаҵәҟьа иазгәаҭан аҳамҭақәа ранашьан. Шьыжьнаҵы амшын аԥшаҳәаҿы еиуеиԥшым аицлабрақәа еиҿкаан аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа рзы. Изҭахыз зегьы алшара рыман хәыда-ԥсада ӷбала амшын ихыланы аныҟәаразы. Аныҳәа хадырҭәаауан Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аниматорцәа. Дара ахәыҷқәа бзиа еицырбо еиуеиԥшым амультфильмқәа рфырхацәа рхаҿсахьақәа аазырԥшуа шәҵатәыла еилаҳәан. Вот канат. А тот, кто упадёт, со мной на чёрную жемчужину не попадёт. Иазгәаҭатәуп аныҳәа шеиҿкааз ҩаӡара ҳаракыла. Ахәыҷқәа рзы ҷыдала идыргылеит ахәмаррҭа, иара убасгьы хәыда-ԥсада ирзыршон ахаамыхаақәа аҵааршә. Са иахьа исгәаԥхеит аныҳәа, зегь реиҳагьы исгәаԥхаца атироуп, аха егьырҭ зегьы азгьы бзиан. Са иахьа еиҭахгьы исгәаԥхеит, аниматорцәа даараӡа иԥшӡан, зегь реиҳагьы еиӷьысшьаз «Холодное сердце» аҟынтәи ан даараӡа ибзиан иқәгылеит. Атир аан, аигрушкақәа аан, абрелокқәа аан, убырҭгьы сгәаԥхеит. Абрелок сиааит, уи ҳамҭас ицо. Аныҳәахь ҷыдала ааԥхьара рыҭан агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ацхыраарала згәабзиара шьақәзыргылахьоу ахәыҷқәагьы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри афонд ахьыҟоу азыҳәан, убри алагьы еиҭа абри иҭахӡаны исҳәар сҭахуп, абри араион ахада иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, абри изы амероприатиа ҟаҵаны иахьыҟаз азы. Иааихҵәаны, нас, аманшәалара анцәа ирыҭ, ацхыраара иҟарҵо убри зегьы ахәыҷқәа рзыҳәаноуп, ҳҵеи азыҳәаноуп, аманшәалара анцәа ириҭаат. Агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» еиҿкаан 2018 шықәсазы. Уи аахыс афонд абзоурала Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Ермантәыла уҳәа иреиӷьу ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 30-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Афонд аиҳабы Енрик Кәартаа аныҳәа еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Хочу особенно поблагодарить главу администрации Беслана Владимировича с таким огромным праздником, что нам организовала администрация наша. На сегодняшний день наши подопечные дети фонда нашего «Доброго дела» находятся где-то семь человек, детей семеро. Очень довольны, очень прекрасно всё, они такие радостные. Я как бы хотел сказать ещё раз всем людям, кто сделал, кто помог, всех хочу поблагодарить. Хәылбыҽханӡа ицоз аныҳәа хыркәшан афеерверкқәа рыла. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уажә еилаҳкаап аҩашаҽны амш зеиԥшрахо. Араҟа ацхыраара ҳарҭоит аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура. Дара излаарыцҳауа ала, Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа ԥха. Уи иабзоураны амчыбжь актәи азбжазы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аҳаирқәа ӷәӷәара акәзар аҽаԥсахуеит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 26, уахынла 19 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 24, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥшаласра маншәалоуп, араҟа 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Очамчыра ҽынла 25, уахынла 20 градус рҟынӡа амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-8 метр рҟынӡа. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 19 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 24, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра маншәалоуп, араҟа 2-3 20 метр рҟынӡа инаӡоит. Риҵа ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 26, уахынла 20 градус рҟынӡа. Амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Аԥшаласра араҟа 2-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 18 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.